Bore da, bawb. Reit, dwylo i fyny os ydych chi'n meddwl bod e'n teimlo fatha diwrnod cynta tymor newydd yn rysgol. Mae yn dydi. Dwi'n meddwl sy'n mynd teimlo adre, ond mae'n teimlo fel sy'n y fwy o fwrlwm yma y bore yma. So mae'n hyfryd croesawu pawb adre, a mae'n hyfryd hefyd croesawu pawb sydd yma. Dyn ni yma ddoli, dyn ni yma i ddod i bresenoldeb Duw, dyn ni yma i wrando ar ei air a dyn ni yma i blygu o'i flaen e. So i ni jyst cadw hynny mewn cof. Dwi eisiau ni wneud rhywbeth bach ar y dechrau. Fydd yna eiriau yn dod i fyny mewn munud, geiriau salm, a dwi eisiau ni ddarllen y salm yma efo'n gilydd. A mae'r salm yma i bob pwrpas yn weddi. Y pennawd sydd arno fe yn y fersiwn o'r Beibl dyn ni'n defnyddio ydy hiraeth am Dduw. So dewch i ni, dewch i ni adrodd y salm yma gyda'n gilydd fel gweddi. O Dduw, ti ydy fy niw i. Dwi wir yn dy geisio di. Mae fy enaid yn sychedu amdanat. Mae fy nghorff yn dyheu amdanat, fel tir sych ac anial sydd heb ddŵr. Ydw, dwi wedi dy weld di yn y cysegr, a gweld dy rym a dy ysblander. Profi dy ffyddlondeb di ydy'r peth gorau am fywyd, ac mae fy ngwefusau'n dyfoli di. Dwi'n mynd i dyfoli fel yma am weddill fy mywyd. Codi fy nwylo mewn gweddi a galw ar dy enw. Dwi wedi fy modloni'n llwyr fel ar ôl bwyta gwledd. Dwi'n canu mawl i ti a gwefusau llawen. Dwi'n meddwl amdanat wrth orwedd ar fy ngwely ac yn myfyrio arna ti yng nghanol y nos. Dwi'n cofio fel y gwnes ti fy helpu, ro'n i'n gorfoleddu yn saff dan gysgod dy adenydd. Dwi am lynu'n dyn wrtho ti, dy law gref sy'n fy nghynnal i. Amen. Dewch i ni godi i ganu.
yw'r enw hwn. Does dim asau fwy flaen, o mor ymys yw'r enw hwn. Enw Iesu. Does neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am bydd teyrnasu rwyd. Ti bu ar dairnas, i ti ma'r gogoniant, ti bu ar enw uwch bob un. O mor ymys yw'r enw hwn, o mor ymys yw'r enw hwn. Enw Iesu Grist fawr. O mor ymys yw'r enw hwn, does dim asau fwy flaen. O mor ymys yw'r enw hwn. Enw Iesu. O mor ymys yw'r enw hwn. Enw Iesu. Dewch i ni barhau i feddwl ynglyn â cariad Duw a'i ddaioni fe tuag ata ni wrth i ni ganu daioni Duw gyda'n gilydd. Feth garafior, dyw dy garedd byth yn methu, trwy nyddiau oll, rwy'n ddiogel yn dy law. O'r eiliad pan dwi'n deffro, nes i'n rhoi fy mhen i lawr, fe gana fi, am ddaioni fy niw. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe fi ost mor dda, a phob un anadl sydd gennyf, fe gana fi, am ddaioni fy niw. Caraf dy lais, rwyt wedi farwain drwy y fflamau, ar dywyll nos, rwyt yn nesaf ata fi. Wedith nabod i fel tad, nabod i fel ffrind, rwyf wedi byw yn aioni fy niw. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe fi osg mor dda, a phob un anadl sydd gennyf, fe gana fi, am ddaioni fy niw. Ma' ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Ma' ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Roes fy mywyd lawr, rwyf yn ildio nawr, rwy'n rhoi pob beth i ti. Ma' ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Ma' ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Ma' ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Roes fy mywyd lawr, rwy'n fy nildio nawr, rwy'n rhoi pob beth i ti. Ma' ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe fi os mor dda, a phob un anadl sydd gennyf, fe gana fi, am ddaioni
ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes fe fuost mor dda, a phob un anadl sydd gennyf, fe gana fi am ddaioni fy niw. Dewch yn eistedd. Wel, dyn ni newid gannu pethau rhyfeddol o galonogol, rhyfeddol o fendithiol. So dewch i ni jyst myfyrio ar y geiriau yna am chydig a troi at Duw mewn gweddi. O Dduw Dad, dyn ni'n diolch i ti. Dyn ni'n diolch i ti amdana ti dy hun. Dyn ni'n diolch i ti ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Dydy ffyddlondeb di byth yn gwanio. Dyn ni'n gwybod yn bod pethau yn ymrwymiad ni'n gwanio yn aml. Am yn bywydau ni'n mynd i fyny ac i lawr, ond rwy ti'n gyson. Rwy ti'n gyson yn dy ffyddlondeb, rwy ti'n gyson yn dy hyfrydwch, rwy ti'n gyson yn dy rym. A dyn ni'n diolch i ti felly arglwydd. Yn bod ni'n cael dod ata ti. Dyn ni'n dod ata ti fel y gyda ni. Dyn ni ddim yn ffalsio. Dyn ni ddim yn trio deud bod ni well na gyda ni, achos ti'n gweld y cyfan pryn bynnag. Dyn ni'n dod ata ti gyda'n gwendidau, gyda'n pryderon, gyda'n beiau, a dyn ni'n cyflwyno'n hunain i ti, ond dyn ni'n cyflwyno'n hunain i ti yn hyderus am bod ni'n cyflwyno'n hunain i ti yn enw Iesu. Arglwydd Iesu, diolch i ti am dy aberth di, byddwn ni'n cofio'n benodol wrth bwrdd y cymyn yn ddiweddarach yn y gwasanaeth, am dy fuddod di, am dy gariad di, am y cyfan yn wnes ti aberthu droson ni mwyn i ni gael bywyd. Ac arglwydd, dyn ni eisiau dathlu'r bywyd yna bore yma, dyn ni eisiau mwynhau'r bywyd yna, a dyn ni eisiau rhoi clod i ti am y bywyd yna dyn ni'n gael. Arglwydd, wrth ddod ata ti, fel dyn ni wedi dweud, dyn ni gyd yn dod efo pethau gwahanol ar yn meddyliau, pethau falle dyn ni'n poeni amdanyn nhw, pethau dyn ni yn llawenhau amdanyn nhw. Mae'n bethau i ni lawenhau amdanyn nhw hefyd, arglwydd. Ond yn boen neu'n llawenydd, dyn ni'n dod â nhw i ti, achos ti sydd un sy'n gallu yn harwain ni drwy bob dim. Arglwydd da, dyn ni'n diolch i ti yn bod ni yn cael dy gwmni di. Dyn ni'n diolch i ti dy fod ti yma yn dy ysbryd, yn ein plith ni. A dyn ni'n gweddio dy fendith di nawr ar y gweddill o'r gwasanaeth yma. Helpa ni weld rhywbeth extra amdana ti bore yma. Helpa ni ddeall rhywbeth, falle o'r newydd. Falle rhywbeth amdana ti dyn ni di anghofio o'r blaen. O Dad. Ni di'n bendithio ni'n mhellach nawr. Yn enw Iesu. Amen. Iawn, dyn ni'n mynd i gan un gan arall, a wedyn ni, nôl i'r hen rwtîn, fydd y plant yn cymryd lawr. Fydd hwnna'n lyflu. Yei! Wedyn, newn ni sôn am hynny mewn munud, ond dewch i ni ganu un sy'n falle chydig bach fwy newydd i'r rhai o'n chi. Dyn ni wedi canu fe yn ystod y clo, ond mae'r clo wedi bod am flwyddyn a hanner, so hei, falle bod ni'n mynd cofio. Ond dewch i ni godi i ganu rwyf am dy nabod, mewn ni'n dod i nabod Duw yn well. Yn ofer
Iesu'n nabod i, adnabod fwy. Derbyn gwawd am denw di, nid oes cywilydd na dim ond yn sefyll gyda mi drwy foes am beth mae fi'n ei Iesu. Rwyf am dy nabod, Iesu fy ior, brenin y nefoedd, am henau di. Rodda fy ngorau, am trysor i gyd, Iesu'n nabod i, adnabod fwy. Fel tôn ar ôl tôn ar y cefnfor, fel rhif tywod man ar y lan. Mae harddwch at sblander di ddiwedd, o Iesu rhaid y nabod mwy. Fel tôn ar ôl tôn ar y cefnfor, fel rhif tywod man ar y lan. Mae harddwch a'ch sblander di ddiwedd, o Iesu rhaid y nabod fwy. Rwyf am dy nabod, Iesu fy ior, brenin y nefoedd, am henau di. Rodda fy ngorau, am trysor i gyd, Iesu'n nabod i, adnabod fwy. Iesu'n nabod i, adnabod fwy. Iawn, dewch yn eistedd. Wel, trwy'r cyfnod yma, dyn ni wedi bod yn ysu am ryw fath o normalrwydd yn dydyn. Dim yna elfennau bach o'r normalrwydd yna'n dod nôl. So, blant, mae'n amser i chi fynd lawr grisiau. Na, dwi ddim yn amser ni fynd lawr grisiau. O, Rhys yn esbonio'r cyfa. O'n i'n gwybod ddylen ni di siarad mwy. Ti'n neud y coeddiadau gyntaf? O, oce, iawn, fair enough. Iawn, Arwel a'r band am hynna. Sori i dorri, gymryd y dan di fel yna, Arwel. Ond, na, jyst croesawo, ni jyst eisiau rhoi croeso cynnes i bawb bore yma cyn bod rhai o'r plant yn mynd lawr. Mae jyst yn hyfryd gweld y capel yn weddol lawn bore yma. Da ni'n ymwybodol bod ni dal yn byw gyda y peth, na i ddim i enwi. Ond yn ofalus, da ni yn trio dod nôl at yn gilydd fel teulu i gyd addoli. Ac wrth gwrs, i rai mae hwnna'n golygu bod chi'n gallu dod yma ar ddydd Sul. I chi sy'n ymuno â ni o adre, da chi'n gymaint rhan o hyn a pobl sydd yma, a da ni'n sensitif iawn i'n gilydd ac yn y blaen. Jyst eisiau croesawu unrhyw un sy'n newydd yma, neu unrhyw un sy'n yn dod am y tro cyntaf ers amser. Mae'n hyfryd iawn eich cael chi yma. Rhys ydw i, gyda llaw. Fi ydy'r gweinidog yma. Ond jyst un o arweinwyr yr eglwys ydw i. A os ydych chi newydd yma, dwi'n siŵr ddewch chi adnabod yr arweinwyr eraill gyda amser. Mae yna un person newydd yma dwi jyst eisiau pwyntio allan, sef Hannah. Eisiau jyst sefyll lan a wafio. So mae Hannah yw yn intern ni am eleni, a mae hi wedi symud i Gaernarfon wythnos yma, felly gobeithio fydd yna gyfle i bawb ddod
i adnabod hana dros y dyddiau a'r wythnosau nesaf. Bydd hi'n helpu ni gyda chydig bach o bob dim. So, dwi'n meddwl, newn ni jyst gweddio dros y plant nawr, a wedyn geith y plant fynd allan yn lle bod ni'n diflasu nhw efo'r cyhoeddiadau eraill. So, gawn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am y plant sydd yma bore yma. Da ni yn diolch i ti hefyd am yr arweinwyr fydd efo nhw lawr grisiau nawr. O Dduw Dad, i ni'n diolch fod ti yn dduw sydd â breichiau agored i bawb, beth bynnag yn cefndir, beth bynnag yn hoed. Felly bendithio'r plant nawr wrth bod nhw'n mwynhau amser gyda'i gilydd, mwynhau amser efo ti, a ni'n gofyn i ti argraffu dy wirionedd a dy gariad ar eu calonau nhw heddiw. O Dduw Dad, bendithio nhw hefyd nôl yn yr ysgol ac yn y blaen, a ni'n gofyn i dysbryd i syrthio arnyn nhw, llawn gymaint a ni'n gweddio am fendith yr ysbryd arna ni lan grisiau. Amen. Amen. Felly, mae'r plant nawr yn gallu wneud i ffordd lawr grisiau. Mae yna hefyd croeso i'r plant lleiaf fynd i'r stafell yn y cefn, jyst fyny grisiau. So mae yna sawl opsiwn. Dyna ni. So na i fy mlaen efo rhai'r cyhoeddiadau eraill yn y cyfamser. So tra bod ni'n siarad am y gwaith plant, yn ôl yr arfer, da ni'n chwilio am fwy o bobl i helpu efo'r gwaith plant, a mae'r dreaded word rota mynd i gael ei ddefnyddio nawr. A bydd Mari ar ddiwedd yr Oedfa falle yn gofyn yn garedig i rai ohonoch chi ystyried mynd ar y rota. Yn ôl yr arfer, y mwyaf o enwau sydd ar y rota, y lleia o faich fydd ar ychydig o bobl. Felly, os da ni jyst yn cael chydig bach fwy o bobl i helpu'n aclysurol, yna bydd dim angen pobl i helpu mor aml â hynny os chi'n deall beth sydd gyda fi. A mae yna gais hefyd i fwy o ddynion helpu efo'r gwaith plant. Achos i ni gyd yn gwybod pa mor bwysig yw i'r bechgyn ifanc gael role models llawn gymaint ar merched ifanc. Felly mae'n bwysig bod ni yn cael rhai dynion i helpu efo'r gwaith plant o bryd i'w gilydd hefyd. Yn gysylltiedig efo hynny, Gethin, ti'n gallu bwstio'n llais i chydig bach? Dwi ddim yn un sy'n licio gweiddi. Reit, na ni. A wedyn, yn gysylltiedig efo hynna, nos Fawrth yma, mae gyda ni noson hyfforddi diogelwch, safeguarding, a mae hwn yn bwysig iawn. I ddweud y gwir, oedd ar y newyddion wythnos yma'n doedd adroddiad Rhys mewn gwirionedd am rhai eglwysi a rhai traddodiadau eglwysig oedd wedi bod yn esgeluso hyn. Ac felly mae'r peth cywir, mae'r peth chrysnogol i wneud i gymryd y pethau yma o ddifri. Felly nos Fawrth, mae gyda ni sesiwn hyfforddi. Dyw hwn ddim jyst yn rhywbeth diogelu plant. Mae e'n rhywbeth diogelu pobl fregus o ba bynnag oed. Felly, os ydych chi yn swyddogol yn enw'r eglwys neu hyd yn oed jyst yn anffurfiol yn ymarfer rhyw ofal fugeiliol dros bobl a yn gweddio dros bobl, hynny mewn sefyllfa le i chi'n ymwneud efo pobl bregus. Yna gai ofyn yn garedig i chi ymuno â ni nos Fawrth yn y sesiwn yna. Mi fydd e'n digwydd dros Zoom, ond i chi sydd ddim yn gallu defnyddio Zoom, yna bydd Arwel yma yn y capel mwyn galluogi pobl i ymuno dros Zoom yn y capel fel petai. So allwch chi ymuno adre neu dod yma i'r capel i ymuno gyda Arwel bydd wedi setio fyny Zoom yma yn y capel. Ys rhywun yn cofio faint o'r gloch mae e? O, mae ar y sgrin. Na ni. 7 o'r gloch. Na ni. Okay. Wedyn, un peth arall, so mae'n dechrau tymor, mae lot o gyhoeddiadau. Ar ddiwedd yr Oedfa, newn ni dorri am 2 funud bach, ond gai ofyn yn garedig i chi sydd yn aelodau aros nôl, just am 2 funud, achos mae rhaid ni gael cyfarfod eglwys byr iawn
jyst i rybys stampio 2 beth bach. Sef mae rhaid ni benodi ymddiriedolwyr newydd. Mae gyda ni enwau, so peidiwch poeni, dwi ddim mynd i fatha neidio a wneud chi'n ymddiriedolwr, ond mae angen i ni gael seil bendith yr aelodau. A hefyd, da ni angen newid yn henw yn swyddogol efo'r Charity Commission. Stori hir pam, achos beth bynnag. Da chi ddim angen gwybod pam. Ond, a mae jyst angen bod ni wedi cyfnodi bod cyfarfod aelodau wedi gwneud y 2 benderfyniad yna. Fel chi'n gallu gweld, mae Arwel wedi wneud y penderfyniad drosto ni, ond mae angen i ni yn swyddogol cael cyfarfod sy'n dweud bod ni'n cytuno efo Arwel. Sori Arwel. Wedyn, 2 beth arall, ar ddiwedd yr Oedfa bore yma, mi fyddwn ni'n dathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd, ond wrth gwrs oherwydd y rheolau Covid, da ni ar hyn o bryd ddim mewn lle eto i rannu yr elfennau fel oeddwn ni'n arfer gwneud. Felly, os ydych chi wedi dod â bara a gwyn eich hunain, yna mae croeso i chi gymryd rheina. Ond os i bawb arall, mae croeso i chi ymuno gyda ni mewn gweddi ag ysbryd fel petai. A dwi'n teimlo'n anhygoel o anghyfforddus fel bod fi'n cymryd yr elfennau ar eich rhan chi, achos nid dyna yw rôl yr offeiriad yng nghyfnod y Testament Newydd, ond i chi'n deall pam i ni'n gwneud e fel yna am y tro. Ac yn olaf, ar ôl yr Oedfa bore yma, mae yna groeso cynnes i unrhyw un sydd eisiau ymuno gyda ni am bicnic yn Parc Coed Helen. Mi fydd yn fwy o brunch na goginio gan yn bod ni am fynd syth draw ar ôl yr Oedfa. Mae yna rai mynd i godi fish and chips ar y ffordd, fi'n meddwl. Mae yna rai wedi dod â sandwiches. Mae yna groeso cynnes i unrhyw un ymuno ni yn Parc Coed Helen am bicnic ar ôl y cwrdd. Iawn, dyna ni. Dwi'n addo bydd dim gymaint o gyhoeddiadau pob dydd Sul tymor yma. Gawn ni jyst troi at Dduw eto mewn gweddi mwyn paratoi'n calonnau. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am y fraint arbennig o fod yma bore yma yn daddoli di, yn siarad efo ti yn agored fel hyn mewn gweddi, ac hefyd nawr yn troi at dy air di, am arweiniad, am ysbrydoliaeth, am gyfeiriad ar ddechrau wythnos newydd. O Dduw Dad, da ni'n cyflwyno pawb sydd yma yn bersonol. Da ni gyd wedi troi yma bore yma o gyfeiriadau gwahanol, wedi profi pethau gwahanol, falle mewn lle gwahanol o ran yn perthynas ni efo ti. Ond le bynnag i ni bore yma, le bynnag mae taith bywyd wedi mynd â ni tan y pwynt yma bore yma, da ni'n diolch yn bod ni gyd yn cael cerdded tuag at yr un man, sef at Iesu Grist. Felly anfon dy ysbryd o Dduw Dad i fendithio gweddill yn amser ni bore yma. Yn enw Iesu. Amen. Amen. Wel, y testun sydd gyda ni bore yma ydy jyst un adnod o broffwydoliaeth Eseia, penod 52 adnod 7. A gan bod yn ddarllen byr iawn un adnod, dwi am ddarllen e mewn 3 cyfieithiad i chi. Mor weddaidd ar y mynyddoedd yw traed yr hwn sydd yn efengylu, yn cyhoeddi heddwch a'r hwn sydd yn mynegu daioni, yn cyhoeddi iachawdwriaeth, yn dywedyd wrth Seion, dy Dduw di sydd yn teyrnasu. Yna o'r Beibl Cymraeg Newydd. Mor weddaidd ar y mynyddoedd yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch, yn datgan daioni, yn cyhoeddi iachawdwriaeth, sy'n dweud wrth Seion, dy Dduw sy'n teyrnasu. Ac yn olaf o Beibl.net, mae mor wych gweld negesydd yn dod dros y mynyddoedd, yn cyhoeddi fod heddwch. Mae ganddo newyddion da. Mae e'n cyhoeddi achubiaeth ac yn dweud wrth Seion, dy Dduw di sy'n teyrnasu. Wel, amen. Dwi bron a jyst deud dim bore yma.
o'n i'n teimlo drwy fis Awst bod yr hyn sy'n cael ei broffwydo gan y proffwyd, ond sydd nawr wedi gyflawni i ni yn Iesu Grist. Mae e'n newyddion da, a mae e'n teimlo'n arbennig y newyddion da i bobl i fyd sydd falle'n flinedig ar hyn o bryd. Byd sydd mewn terfysg, byd sydd angen cael ei hatgoffa bod yna iechawdwriaeth. Byd sydd angen ei atgoffa bod gyda ni Dduw sydd dal yn teyrnasu. Nawr, mae yna rai digwyddiadau yn does sydd mor arwyddocaol nes bod nhw yn newid hanes y byd mewn ffordd cwbl sylfaenol. I rai ohonoch chi o'r genhedlaeth hŷn, mae'n siŵr mae'r ail ryfel byd o bosib oedd y digwyddiad ffurfiannol. Rhai ohonoch chi yn cofio byw trwy'r blynyddoedd yna. Cofio'r ffordd y gnaeth newid y byd, newid cymdeithas, newid hyd yn oed y dref hon mewn ffordd cwbl sylfaenol. Rhai ohonoch chi sydd ychydig yn iau falle yn cofio byw trwy y rhyfel oer. Falle'n cofio byw dan gysgod ar gyfwng taflegrau Cuba. Ac yna, rai blynyddoedd wedyn yn cofio wal Berlin yn syrthio oedd yn nodi diwedd, neu dechrau'r diwedd y cyfnod yna. I rai mwyaf ifanc yn ymplith ni, falle bod ni dal i fyw drwy yr un digwyddiad fydd yn diffinio eich oes chi, sef wrth gwrs y pandemig, sydd wedi bod yn rhyw farcyr mewn hanes, yn hanes pob un ohono ni'n hanes y wlad fel ffordd byddwn ni byth yn anghofio. Ond i rai ddath i oed fy oedran ni, yr un digwyddiad sydd falle'n aros yn y cof yw'r digwyddiad da ni'n cofio ac yn nodi 20 mlynedd ohono fe wythnos yma, sef yr ymosodiadau terfysgol ar Fedi yr 11 20 mlynedd yn ôl. A dechrau be gath ei alw yn y rhyfel a'r derfysgiaeth, y War on Terror. Ac nos yn y blaen, o'n i'n gwylio rhaglen ddogfen oedd yn edrych nôl ar yr hanes trist yma ar iPlayer. Fi'n gweld os rhywun arall wedi gweld y rhaglen. Mae'n rhaglen bwerus, trist iawn, ond mae'n rhaglen dda iawn. Ac oedd e'n cyfweld rhai o'r arweinwyr gwleidyddol a rhai o'r newyddiadurwyr oedd yn flaenllaw yn y cyfnod yna. Yn cyfweld pobl fel George Bush, Condoleezza Rice a Dick Cheney a rhyw gymeriadau fel yna. Ac oedd yna bethau difrifol iawn yn y rhaglen, un beth nath wneud i fi chwerthin oedd fod Dick Cheney dal i alw y Russians yn Soviets yn 2021. The Soviets oedd y dal yn ei galw nhw. Nawr, un o'r pethau nath ddal fi wrth wylio'r rhaglen yma oedd y ffordd nath diwrnod digon arferol droi Benny Weired yn sydyn iawn. Ar ddechrau'r rhaglen, oeddech chi'n cael y portread yma o'r arlywydd yn deffro, yn digon jacos, yn mynd am jog rownd y parc, cyn mynd draw i rhyw ysgol mwyn hyrwyddo rhyw gynllun darllen newydd oedd gyda fe. Oedd hi'n ddiwrnod braf o haf bach mihangel mis Medi. Ond yna, dyma'r diwrnod braf yma yn troi yn un o ddiwrnodau mwyaf tywyll hanes. Dyma'r diwrnod mwyaf dinod yma yn troi yn un o ddiwrnodau mwyaf arwyddocaol hanes. A un o'r pethau o'n ni yn gweld fwyaf diddorol, a chi'n gweld ei fi'n mynd nawr gobeithio, oedd un o'r pethau mwyaf brawychus am y diwrnod, oedd y rôl oedd crefydd yn chwarae yn digwyddiadau'r diwrnod ac yn y sgwrs gyhoeddus yn arwain allan o hynny. Nawr, os ewch chi nôl gyda fi 20 mlynedd, ydych chi cael bach o wers hanes fan hyn. Dwi'n dod at y Beibl mewn munud, dwi'n addo. Ac oedd y mileniwm newydd
newydd agor. Ac oedd hi'n rhyw gyfnod le oedd y gwybodaethon yn meddwl fod crefydd a Duw ar drai. Fod ni'n hwylio mewn i rhyw fyd seciwlar newydd. Bod yna o leia dim lle i Dduw a chrefydd yn y byd cyhoeddus. O leia. Y prif weinidog ar y pryd oedd Tony Blair, a rhywun yn gofyn i Alistair Campbell i sbyn doctor fe os oedd Tony Blair yn Gristion, a'r ateb sydyn o, we don't do God. A dyna oedd cyd-destun yr oes. Ond dwi'n meddwl, nath digwyddiadau Medi'r Unfed newid y sgwrs. Oherwydd yn drist iawn, mi oedd yr rhain nath ymosod y diwrnod yna, oedden nhw'n honni bod nhw'n gwneud yn enw Duw. Oedden nhw'n honni bod nhw'n cyflawni bwriadau Duw. A wedyn, yn yr ymateb i hynna, mi oedd rhai o arweinwyr y gorllewin yn defnyddio rhethreg crefydd mwyn cyfiawnhau mynd i ryfel, ond yn yr un modd oedd pobl oedd yn ymgyrchu o blaid heddwch hefyd yn dweud bod nhw'n neud am resymau crefyddol. Ac yn sydyn iawn, oeddech chi'n gweld fod crefydd a syniadau o Dduw yn ôl ar y sffer gyhoeddus. Os oedd pobl yn hoffi y peth neu ddim, mi oedd crefydd nôl ar y reidar. Mi oedd crefydd fel rash oedd yn gwrthod mynd i ffwrdd os chi eisiau rhoi fel yna. Ond, fe nath y digwyddiadau 20 mlynedd yn ôl wneud yn gwbl amlwg bod pob crefydd ddim yr un peth. A bod pob Duw ddim yr un peth. Un peth pwysig arall nath ddigwydd oedd nath e wneud i bobl ddeall bod yna fath beth a gwirioneddau universal, gwirioneddau absolute. Nawr ddath e'n eitha poblogaidd erbyn trwad y millennium i gredu fod gwirionedd jyst yn rhywbeth relative. Tybod? This is my truth, tell me yours. A bod pawb yn gallu cael gwerthoedd gwahanol. Ond wrth gwrs, wrth weld yr awyrennau yma yn crasio mewn i'r Twin Towers, oedd rhywun methu dweud, wel, dwi'n meddwl bod hwnna'n anghywir, ond os i nhw'n meddwl bod e'n iawn yna ffain. Wel na, dydy peth ddim yn gwneud synwyr. Mi oedd gyda chi ddau fydolwg oedd yn clatio mewn i'r gilydd yn llythrenol ar yn sgrins teledu y diwrnod yna. Ac oedd e'n atgoffa ni bod yn ar fath beth a gwirioneddau. A fi'n meddwl bod e wedyn yn gorfod ni ofyn, wel, o lle mae'r syniad yma o wirionedd yn dod? O le mae'r syniad yma bod yna rai gwirioneddau absolute yn dod? Wel, mae e'n dod o'r ffaith bod yna un gwir Dduw, wedi creu y ddynoliaeth, wedi creu y byd, a wedi rhoi ei stamp ar bob un ohono ni. A mae rhan o alwad a cenhadaeth yr Eglwys Gristnogol felly ydy helpu pobl i adnabod y Duw sydd wedi creu nhw, y Duw sydd wedi caru nhw, y Duw sydd wedi prynu nhw yn ôl drwy Iesu Grist. Ac felly, ar ôl y wers hanes yna, a'r dadansoddiad athronyddol dwi wedi rhoi chi bore yma, da ni'n ffeindio'n hunain 20 mlynedd wedyn, yng nghanol argyfwng o fath gwahanol, yn dydyn? Ond beth bynnag yw'r argyfwng, yr un cwestiynau sydd yn pigo, yn dyfa. Beth bynnag yw'r cynnwrf at yr un lle i ni'n gorfod troi i ffeindio gobaith. A dwi ddim yn gwybod le oeddech chi 20 mlynedd yn ôl. Falle bod chi'n cofio le oeddech chi 20 mlynedd yn ôl. Dwi'n cofio, o'n i di aros ar ôl ysgol i gael practice band. Achos ar y pryd o'n i eisiau bod yn rockstar. Obviously, clywed i ddew gan ddweud lluniau gwahanol. A dwi'n cofio dyna lle o'n i, falle bod chi'n cofio. A dwi ddim yn gwybod le mae taith bywyd wedi mynd â chi.
Dwi ddim yn gwybod sut mae profiadau'r 20 mlynedd diwetha wedi eich siapio chi. Dwi ddim yn gwybod le mae eich taith chi efo Duw wedi bod dros yr 20 mlynedd diwetha. Ond ar ddechrau y tymor newydd yma, dwi eisiau ni adael i'r broffwydoliaeth yma fod yn wir i ni. Mae mor wych gweld negesydd yn dod dros y mynyddoedd yn cyhoeddi fod heddwch. Mae ganddo newyddion da, mae e'n cyhoeddi achubiaeth ac yn dweud wrth Seion, dy Dduw di sy'n teyrnasu. Nawr beth bynnag yw y cynnwrf, beth bynnag yw y terfysg sydd falle yn eich bywyd chi bore yma. Gadewch i ni weld bod yna Dduw yn Iesu Grist yn dod dros y mynydd i gyhoeddi achubiaeth a heddwch i ni. Falle i rai ohonoch chi, falle mai yr argyfyngau byd-eang yma sy'n neud chi deimlo'n ansicr. Falle mai parhau i fyw yng nghysgod y pandemig sydd yn neud chi yn ansicr. Falle bod yna rai yma ar ôl cael rhywfaint o wyliau dros yr haf yn nerfus cyn mynd nôl i'ch gwaith neu nôl i'r ysgol. Falle bod yna bryderon yn eich teulu. O beth bynnag yw y terfysg, beth bynnag yw yr hyn sydd yn gwneud i'r tir grynu dan eich traed chi. Yr un yw'r ateb. Sef troi at y Duw, at yr Iesu sy'n derbyn ni fel i ni. Troi at y Duw sy'n cyhoeddi fod yna heddwch yn bosib i ni yng nghanol byd sydd yn crynu. Nawr, mwyn deall be mae'r broffwydoliaeth yn trio i drwsio ei ateb, mae rhaid i ni i ddechrau ddeall beth sydd wedi mynd yn anghywir yn does yn y byd yma, yn ein bywydau ni. Nawr, beth sydd wedi mynd yn anghywir ydy'r hyn mae'r Beibl yn ei alw yn bechod. Ac llynedd nes i glywed am 4 ffordd le ni'n gallu dechrau deall beth ydy pechod. Sef fod pechod yn rhywbeth sydd yn torri perthnasau. So yn gyntaf mae e'n torri yn perthynas ni efo Duw. Ac achos bod yn perthynas ni efo Duw wedi dorri, da ni wedyn yn trio sortio allan yn bywydau'n hunain. Da ni'n trio ffeindio pwrpas yno ni yn hunain, yn hytrach na troi at Dduw. Felly dyna'r ffordd cyntaf mae pechod yn effeithio ni. Mae e'n torri'n perthynas ni efo Duw. Yn air, mae e'n torri'n perthynas ni efo'n hunan. Hynny yw, da ni'n trio ffeindio rhyw fath o hunan werth neu rhyw fath o identity o fewn ni yn hunan, yn hytrach na sylwi bod yn identity ni yw ffeindio drwy ffeindio bod ni'n blentyn a wedi'n creu gan Dduw y Creawdwr. A mae hwnna'n hyfryd os chi'n meddwl am y peth. Achos mae yna lot o pressure yn does, yn arbennig felly bobl ifanc dydd yma, i bod rhaid nhw ffeindio rhyw bwrpas, rhyw identity o fewn nhw i hunain. A mae hwnna'n gallu bod yn crushing weithiau. Ond gogoniant yr Efengyl Gristnogol yw bod yn hunaniaeth ni yn Iesu. A bod ni wedi cael yn creu efo urddas, bod ni wedi cael yn creu efo pwrpas. A'r ffordd o ffeindio ni yn hunain os hoffech chi o ddefnyddio'r ffreis yna, ydy ffeindio pwy ydyn ni yn Iesu Grist. Y trydydd ffordd mae pechod yn torri perthnasau yw bod e'n torri'n perthynas ni efo pobl eraill. Da ni gyd yn gwybod yn dydyn bod sgwrs yn gallu troi'n ffrau a bod ffrau yn gallu troi yn dor calon a bod hwnna'n gallu digwydd ar bob lefel. Mae'n gallu digwydd o fewn eglwysi. Mae'n gallu digwydd o fewn teuluoedd. Mae'n gallu digwydd yn y gweithle. Mae'n gallu digwydd rhwng gwahanol garfannau mewn cymdeithas. A mae wrth gwrs hefyd yn gallu digwydd rhwng cenhedloedd. A'r ffordd i ddeall y dinistyr yma, y tor perthynas yma rhwng pobl, ydy deall bod pechod ar waith. A'n olaf, mae pechod yn torri yn perthynas ni efo'r greadigaeth. Mae Duw wedi'n galw ni fod yn stiwardiaid ar y byd yma.
ond da ni yn trachwant yn hytrach yn ecsbloetio y byd yma. Felly, mae pechod ynglyn a tor perthynas yn gyntaf yn tor perthynas ni efo Duw ac yn arwain mlaen o hynna bod perthnasau yn bobman. Mae pechod bron i wneud a bod ni wrth yr eddf jyst yn torri popeth i ni'n twtsio. Ac eisiau ar draws y dyfyniad yma gan Giles Fraser mewn llyfr o'n i'n darllen dros yr haf. Sin is not some secret shame, but a feature of our common humanity. Properly understood, sin is Christian language for human nature. Ni o leia human nature after the fall. Byddwn ni'n cywiro i ddiwnyddiad ychydig bach fyna. A wedyn dyfyniad arall ddes i ar draws. Dynyddio iaith ychydig yn lachar, na i ddim ailadrodd yn union. Yr awdur Francis Spufford. Sin is the human propensity to mess things up. Dyna mae pechod yn neud ynddo. Mae e'n torri yn calonau ni, mae e'n torri perthnasau, mae e'n torri y byd yma. Ond y newyddion da yw bod yna Dduw sydd yn gweld yn bywydau toredig ni. Mae gyda ni Dduw sy'n gweld byd toredig. Oedd e'n Dduw oedd gyda pobl yn llwch ground zero. Mae e'n Dduw sy'n bore yma gyda gwragedd a phlant yng Nghabwl. Mae e'n bobl sydd yma bore yma yn estyn allan at unrhyw un sydd yn doredig. Dydy e ddim yn Dduw sydd yn hedfan ar awyrennau, dyw e ddim yn Dduw cas sydd yn mynnu aberth oherwydd bod ei hun wedi mynd yn aberth unwaith ac am byth ar y groes. Dyma'r Duw ddyn nath farw ar y groes mwyn dod â iachad i byd ac i bobl toredig. Dyma yw y meddyg da. Dyma Dduw fuodd farw ar y groes mwyn talu iawn am holl bechodau ddoe heddiw a fori. A dyma Dduw nath farw ar y groes i ennill buddugoliaeth dros holl bechod a tywyllwch y byd yma. Dyma yw y brenin sydd yn dod dros y mynydd yn cyhoeddi heddwch. Falle bod hagrwch y groes i weld y ninistr a pechod dynoliaeth, ond mae harddwch y groes i weld yn y Duw sy'n cynnig cariad a maddeuant. Fel nath Gwilym Hiraethog ddweud, gras a chariad, megis dilyw, yn ymdywallt yma ynghyd, a chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu euog fyd. Hwna ddelwedd hardd yn dydy. Bod Duw yn gweld pob un ohono ni, yn gweld y byd yma wedi torri, yn gweld cri pobl toredig, a bod Duw yn ei gariad yn cusanu euog fyd. Ydy ni, ffrindiau, ar ddechrau tymor newydd yn troi at erbyn y cariad yna. Ydy ni ar ddechrau tymor newydd yn cysegru'n hunain i addoli a dilyn y Duw yna. Dwi'n meddwl bod yn syniad da i ni wneud. So, os ydych chi yn gytun, fe wnawn ni gyd-adrodd y credo apostolaidd gyda'n gilydd fel declarasiwn ar ddechrau tymor newydd o'r hyn i ni fel Cristnogion y disgyblion i Iesu yn ei gredu. Ac wrth i ni gyd-adrodd y credo, fe wneith y band ddod fyny, a wedyn bydd y band yn harwain i tuag at swper yr arglwydd. Gadewch ni godi ar yn traed i adrodd y credo apostolaidd gyda'n gilydd. Credaf yn yw y tad holl a lluog, creawdwr nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist, ei unig fab, ein harglwydd, a gaid trwy nerth yr ysbryd glân, a aned o fair forwyn, dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd, disgynodd at y meirw.
Atgyfododd y trydydd dydd, esgynodd i'r nefoedd ac y mae'n eistedd ar ddeheulawr tad. Daw eto i farnu'r byw a'r meirw, credaf yn yr ysbryd glân. Yr eglwys lân Gatholig, cymundeb y saint, maddeuant bechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Wyt ti'n brifod i dryllio ti fewn, wedi llesu dan bwysau dy fai, mae Iesu yn galw. Ydy popeth yr ydwyd ar ben, sgen ti syched am yfed o'r ffrwd, mae Iesu yn galw. Wel, ffrindiau, dyma fwrdd yr arglwydd. Dyma fwrdd Duw, nid yr eglwys. Mae wedi baratoi ar gyfer y rhai sydd yn caru Duw a'r rhai sydd eisiau caru Duw yn fwy. Felly, dewch. Chi sy'n gadarn eich ffydd a chi sydd yn amau weithiau. Chi sydd yma'n aml a chi sy'n newydd. Chi sydd wedi ceisio dilyn a chi sydd wedi methu. Dewch nid am ein bod ni yn eich gwahodd, ond oherwydd mae Duw sydd yn gwneud. Ac ewyllus Duw yw y bydd pawb sydd yn ei geisio yn ei gyfarfod yma heddiw. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad wrth i ni ddod at swper yr arglwydd. I ni'n diolch am y sacrament yma i ti wedi rhoi i ni. I atgoffa ni o Dduw, mae beth sydd yn iachau yn perthynas ni efo ti yw aberth Iesu. Be sy'n gwneud cymod rhwng ein gilydd yn bosib ydy aberth Iesu. O Dduw Dad, da ni yn ostyngedig yn dod at y bwrdd yn cydnabod yn beie, yn dweud sori am yn pechodau, ond yn diolch bod ti yn Dduw sydd yn rhoi maddeuant a bywyd newydd i ni. Amen. Felly, mae'r bara yn atgoffa ni o gorff yr arglwydd Iesu. A meddai Iesu wrth iddynt fwyta cymerodd fara ac wedi bendithio fe'i torodd, a'i roi iddynt a dweud, cymerwch, hwn yw fy nghorff. Ac yna fe gymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt, ac yfodd pawb ohono. A dwedodd wrthynt, hwn yw fy ngwaed i, gwaed cyfamod sy'n cael ei dywallt mwyn llawer.
Ti'n brifod I dryllio ti fewn, wedi llethu dan bwysau dy fai, mae Iesu yn galw. Ydy popeth yr ydwyt ar ben, sgen ti sychen am yfed o'r ffrwd, mae Iesu yn galw. O tir dat yr allor, mae breichiau'r tad yn nawr ar lid, maddeuant a brynwyd a gwerth mawr waed ein Iesu Grist. Trod gefnar ddyfaru a bai, paid ag oedi tyd nawr at rhywbeth, mae Iesu yn galw. Tyr ddathal ar gorfoledd a ddaw, bywyd newydd o'r lledw sy'n dod, mae Iesu yn galw. O tir dat yr allor, mae breichiau'r tad yn nawr ar lid, maddeuant a brynwyd a gwerth mawr waed ein Iesu Grist. O tir dat yr allor, mae breichiau'r tad yn nawr ar lid, maddeuant a brynwyd a gwerth mawr waed ein Iesu Grist. O'r fath waredwr yn diwyn rhyfeddol, gan Hallelujah, Crist agorodd. Plyga o'i flaen ef y diwadwydd pawb, gan Hallelujah, Crist agorodd. O'r fath waredwr. Waredwr, diwen rhyfeddol, gan Hallelujah, Crist agorodd. Plyga o'i flaen ef y diwadwydd pawb, gan Hallelujah, Crist agorodd. O tir dat yr allor, mae breichiau'r tad yn nawr ar lid, maddeuant a brynwyd a gwerth mawr waed ein Iesu Grist. O tir dat yr allor, mae breichiau'r tad yn nawr ar lid, maddeuant a brynwyd a gwerth mawr waed ein Iesu Grist. Cariad groes mae'r goron I ddod, dwed wrth bawb am y trysor a gest. Dewch yn I gyd adrodd y fendith.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.